Morning, good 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 morning. Good morning, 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 good morning. Morning, good. Kumusta po kita ka boss? Aldaw ngunyan na Lunes 29 na ano? 29 na palang kan Mayo ngunyan Junior. Adi? 29 na palang ngunyan kan Mayo. Kumusta na tabian sa tuyang aldaw? May mga birthday ngunyan. Happy. Ay salbata na nawalat ko sa kuyang cellphone na may smart na numero. Pasensya na boy. Sige na mo na kita sa 0928 sa 0995. Sige na mo na ang mga reaksyon sa 0995-398-1813. Dito na muna tayo sa 0995-398-1813. Nawalat ko so cellphone number ko. So cellphone ko na yaon nakasaksak so smart na number. Kahit dalian tango niya na pag-aga. Nasupugo naman kaya ako sa inyo. Dapat gari on time man nga sa abuta. Juna Police, mga tugang sa Technical Department. Sa luwas, Mega Force Patrol. Sa newsroom, Jenny Balyaran na si News Director Mar de la Cruz. Kasabay po mga tugang sa Manibela, si Boy Mata. Ang DCGB, ang mata ng DCGB sa kalsada. Diba ka Junior? So ang DCGB mata sa kalsada. Hello! Uy, nakataning mo, tapi ka daw. Tapos ulukan mo. Uy, nakataning mo, tapi ka daw. Tapos ulukan mo. Sabihan mo, God is good all the time. Sige daw, tapikon mo. Di magpaparakwan nantig, di magpaparamoroso, taan Diyos marahayon. Di magpapara iriro. Buda, di magpara kidit ko niya na aga. Pero dapat mga tugang, naka-Jim's Coffee kita. Pero sa iling ko, dapat po bakal lingaw nindo. Dapat po mga tugang, kung makapiman sa nakita, mag-Jim's Coffee na. Yung baga nang saro mga tugang sa saro sa may benepisyo, mga tugang sa satuyang sa diri. Mga tugang para po sa para po mga tugang sa tuyang salon, diba? Kaya po kung makapiman sa in the morning, mga tugang ang satuya tabi na kape na available yan sa mga groceries, mga supermarkets, available po sa mga drugstores. Hanapon lang Jim's Coffee. Pagkatabis, mga tugang sa mga sari-sari stores, haputol lang kung may Jim's Coffee. Kaya po dapat may Jim's Coffee na. Yaon po dyan sa mga iba-ibagang bar yan sa bagay yan. Iba-ibagang bar yan siyan. May may agaricus mushroom. Ang Jim's 7-in-1 coffee mix kompleto Agaricus mushroom. Ang agaricus mushroom, aram lindo yan na maray tabing antioxidant yan. Tapos mga tugang panglaban yan sa cancer. Dahil lang po sa polysaccharides na yan dyan. Asin po nagkapakusog sa tuyang immune system. So Jim's Coffee na may Korean ginseng, iga po na Korean herbs. Iga po ang ginsengicides na nakakatabang po para sa tuyang lawas para maging energy. Asin po marayan sa tuyang pag-iisip. Para po maging marayan sa tuyang pag-iisip. Asin mga tugang, iga po yan nakakatabang para ma-regulate ka ng blood sugar niya to. May spirulina, piga po tabi na superfood, mayaman sa protein na buna, sagana sa iba-ibang vitamina. May Ganoderma, mayaman po sa antioxidant, nakatabang po para sa blood cleansing. Asin po mga tugang para sa health kan sa tuyang atay. Nakakatabang mayan para balansyonan sa tuyang kolesterol, asin sirkulasyon kan dugo. Kaya po dapat mag Jim's Coffee in the morning. Yes, sir. Todo niya to sa tuya ng mga sadiri, nakita po mga tugang naka-Jim's Coffee. Alright. Bueno. Une po sa tuyang marhay na bareta. Sabi digdi, mga tugang pain, especially chronic pain, is the number one reason that people refrain from exercise. Ang kulog da tabi na namamatean ta, iyo da tabi ang numero unong rason kung nataan mga tao, gari habo na mag-exercise, diba? Makulog nga yan tuhod, makulog nga yan ang sa kuya na lawas, habo ta mag-exercise. Sabi digdi,
An exercise that tabi is critical to one's longevity. Kaya po dapat pala nagataga-exercise kita, your healing plan should include treatment to resolve the underlying cause of pain, as well as an effective pain remedy. Tabi. Kaya po kung kita nagapadaog mga tugang sa mga kulog-kulog na anday kita nagka-exercise, may problema kita. Sabi digdi, mga tugang, ang aspirin was originally discovered in the extracted tabi hali ini sa mga ubak nin kahoy talaga. Napag-araman mga tugang na ang aspirin nagkakaprebentar na tabi sa formation kan blood clots asin kining kan blood siring man po para maiwasan ang pagkakaigwan ni stroke asin iba pang heart attack. On major advantages tabi mga tugang kan willow bark. Iyan pala na willow bark sarong klase nin kahoy. Ano daw bikol kang kahoy na yun? Nagkakatabang man tabi sa pigapon na gastric upset asin erode stomach lining. Yan. Ugaring wara man gud kita kaandig di na ano ini iyan tabi na ano iyan na arog ka na di. Yan na kahoy na iyan. Na pwede niya to mga tugang na mapakinabangan tabi isa sa tuyang mga sadiri. Okay? O bueno. Yan tabi ang good news. Yan po ang marahain na bareta mga tugang in the morning. Hindi po sa DCGB sa programang Morning Hearing. Bueno, aramon ta daw mga tugangan, buena manong report, hali po dyan sa luwas, buena manong bareta, mga tugang in the morning. Buena manong bareta sa Morning Hirit. Kaya ba po si Jimmy nasalitan sa tuya at tabing chief reporter. Oras natin, 20 makalipas ang alas 5 din morning. Hello Jim, good morning Jim. Yes, BP. Maray naga sa mga karantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, burukod-bukod permikan mga pulis, mga parabukis, kung saan digdi sa ginubatan, may nadakop na naman 63 anyos para bet collector sa barangay San Jose sa Banwaan kan ginubatan. Na konfiskar digdi 2 pidaso duplicate Royal Fortune Gaming Corporation sarong coupon band may taya na nako ang 210 pesos. Mga small time. Mga small time na mga tawat. Gustong sabihin, ining sugal mo niya na legal, illegal, tamala may nagkad na dadakop na bukits tabi BP. Siya ngunyan, nasabing para si Ramon Arroyo, yaw na sa pulis para sa nagkakanigong disposisyon. Yun man, sana yan. Balita. Tranquilo man. Jimmy nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report hali dyan sa luwas. May instruction kayo na dara ko po niyan. Takundang instruction. Di man madako pa yan kaya. Di ba? Ikaw ang instruction na gano'n nga nakakahalata tayo. Wala tayong accomplishment. Kaya dapat meron tayong hinuhuli para dyan. Nakakahiya naman. Okay? Obeno. Kumusta po ang sa tuyang alaw? Sige daw ta aramontado kung kumusta na si Sengan ito si Betty. Aramontado si Betty kung hain na madali lang ta. Apudan ta daw ang pag-asa. Yan. Alamin daw natin kung hain na si Betty. Betty boy, si Betty girl. Alas 5:24 oras mga tugang sa Pilipinas. Sa Globe na muna kita mag-text Nawalat ko sa kuya na number na smart tabi. Globe na muna tayo. Hello? Hello. Good morning, Sir Ariel. Good morning. Good morning. Yes, sir. On air ka po digdi sa DCGB. Go ahead po sa forecast. Kumusta na po ang bagyong Betty? Para po sa pinakahuring
Tropical Cyclone Bulletin para sa bagyong Betty. Nananatili po niya nasa typhoon category as in iniman huring namataan alas 4 nin aga sa distansyang 525 kilometers east of Apari, Cagayan sa coordinates na 18.8 degrees north, 126.6 degrees east. Sa ngunyan, iguanin taglay na kusog na doros na na sa sentro nag-aabot sa 155 kilometers per hour as in pagbugsok ng doros na nag-aabot sa 190 kilometers per hour. Kasulukuyan nang naghiro sa direksyon na panorte sulnupan sa rekasman na 20 kilometers per hour. Nakapandi naman ang tropical cyclone wind signal number 2 duman sa Batanes, eastern portion kang Babuyan Islands, pati naman sa northeastern portion kang mainland Cagayan. Samantalang tropical cyclone wind signal number 1 man ang ibang parte kang Babuyan Islands, rest of mainland Cagayan, Isabela, Quirino, northeastern portion of Nueva Vizcaya, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Ilocos Norte, northern at central portion kang Aurora, kaya Baliman ang Pulilio Island. Nasa tropical cyclone wind signal number 1 man ang northern portion kang Catanduanes, yan ang mga munisipyo kang Caramoran, Diga, Gigmoto, Panganiban, Bagamanok, Asin Pandan. Northeastern portion man kang Camarines Sur, ang mga munisipyo man kang Caramoan, Garchitorena, Lagunoy, Tinambak, Siruma, asin northern portion kang Camarines Norte, kung saan iyo man ang mga munisipyo kang Vinsons, Paracale, Puxi, Panganiban, Kapalonga, Talisay, Daet, Mercedes, asin Basud. Samantala, iguaman gale warning sa mga seaboards kang Camarines Norte, Eastern Coast kang Camarines Sur, Catanduanes, Eastern Coast kang Albay, Eastern Coast kang Sorsogon. Kung kaya, delikado man magpalaot ko niyan sa kadagatan, ikiyo man sa mga nasambit na mga baybaying dagat. So yan po ang sa tuyang update para sa bagyong si Betty. Apo, Sir Ariel, medyo dakulang lang ilang kainit. Apektado ang ibang parte ng Bicol region, ano? Ay po, although paparayo man ninyo sa Bicol, Aha. dakulang nasakop kang ano, Opo. kang tong nisapot kang strong winds, yung outward kaniyo nag-aabot sa ano, sa sentro na sa 770 kilometers Aha. yung ano niya, yung Radius? nasasakop na ano, Tanduros. Dakula, ano? Strong winds. May wasunon pala. Dakulaon pala nini. Iyo po. Oo. So, hindi po na 700 plus kilometers na. So, radius tabi ni? Alas, ano na po yan, yung yan si sinaabot kang ano, strong to typhoon force wind. Ayun, pangyari ano. Grabe ah. Opo. Oh, kaya pala sa Catanduanes, part kang Catanduanes, sa Bicol, part kang Catanduanes and part kang Kamsur, ang may typhoon signal, tabi ano? Iyo po, pati man sa northern part kang ano, Aha. Cam Norte. Pero kasuwapon pa baga po medyo nagdadaalong budahangan ko niyan, medyo madaalong mo niyan na aga. Ano po ini, ano yan, epekto ni kang bagyo? Iyo po, yung trough kani yung bagyo, yung extension ng bagyo, as in pati naman sa, epekto naman kani yung habagat sa na-enhance naman kani yung southwest monsoon. Oh, I see. Oo. Pero pwede tabi sa radyo sabihin na lampas na ini sa Bicol region, ano? Iyo po, parayo na hindi sa Bicol, as in nga, ipadagos man ini yung naghihiro parayo digit sa Bicol, alagad paparade man duman sa may ano, sa may extreme northern Luzon. Iyo. Pwede nga de malanful sa Ansentro, pero understand niyang 500 kilometers duman sa may Batanes area. Medyo ko rin niya. Magkakatama duman ang makusog-kurog sa Parusan, no? Iyo po, nasa single number 2 yan. Yeah. Sa may vertical northern Luzon. Opo. Salamat ng tabi, Sir Ariel, sa update mo niya na pag-aga. Salamat po. Alright, thank you so much. Yan ha. Mga tugang an kamugtakan kang panahon. Tabi, ngunya na pag-aaga, mga tugang medyo paharayo pwede sa Bicol region, pero an may typhoon signal yun, ano? Typhoon signal sa may parte kan Catanduanes, may typhoon signal, mga tugang an itong so kabangang parte kan Catanduanes, Budak Camarines Sur, ano, mahiwas so langilang, ano? Mahiwas so langilang
mga tugang kan bagyo. Kaya kwan siya, medyo ano po kayan, apektado ang Bicol region. Pero yung ani po ito, paharayo sa tuya, mga tugang ang bagyo as of now. Susog po yan sa forecast natin. Susog po yan mga tugang sa forecast tabi kan Pag-asa. Mga tugang hindi po sa syudad ni Legazpi. Alright. O Bueno kapatid, ngunyan tabi na may mga birthday ngunyan. Tabi, may mga birthday, text na po sa 0995-398-1813. 0995-1813. Diba po ka mo mag-text tabi ha? Hindi po ko mag-text muna. Mga tugang taso sa kuya tabi na numero para po sa smart nawalat ko tabi. Kaya di na mo nagamo sa Globe. Pareho man sana. Actually, piso man sana yan. Piso man sana po yan. Daiman kikuan, daiman iyang ki pagkakaiba. Piso man sana. Okay? Pareho man sana piso. Maski sa katabi mag-text, piso talaga yan. Ade. Okay, ano nga ito so sabihin ta? Okay na. Okay na. Bueno. Buda sa pwede man tabi duman sa tuya na kuan mag-text lang tabi para sa mga birthday greetings. Tapapasadaan ta yan. Tabi ngo niya na pag-aaga para po sa mga greetings natin. Okay, bueno. So may mga so nagta-travel diyan ha. Ingat-ingat ka mo ha. Ingat-ingat po. Medyo ano yan, nataraw tama buda. Mautuho na ngunyan. Adi, grabe ng auto. Henry M. Nagiyaman talaga ang mga Pilipino. Henry M. in the morning. At mabakal pa kuta ako yung kiduwa pa kuta. Ganagduwa-duwa na ako yung magbag. Ikaw yung may plano ka no? Dahil na ako mabakal kiduwa pa ta. Saro, duwa ko ta. Gusto ko mga tugang may maharang, may bako. Diba? Ikaw ko tang maharang buda. Kuda ko. Apakalo pag may maharang buda may bako? Alar Mario, nasa linya. Good morning pa rin, Al. Kamin. Good morning, pade. Problemado na kita sa brownout. Kulang pa ang tawo kan Aleco. Iyan ang pig-ako mismo ni Acting General Manager Engineer Wilfredo Boxit na sa ngunyan ang Aleco naghahanap pa nin mga 55 linemen dahil talagang kikulang-kulang sindanin mga tauhan. Sigon kay Engineer Boxit, pag may mga trouble ang mga tauhan ninda medyo talagang kikulang dahil ngunyan ang kadaklan kan mga linemen ninda nag-concentrate dyan sa may pasiring sa Misibis area dahil iyo daw ini ang lugar na mas dakol ang problema manungod sa mga ulang sa kuryente na pigasikaso ngunyan. Kaya padagos ang pangapudan kan Aleco na mag-apply na lineman dahil ini ang saro sa priority ninda na madagdagan ang sa indang mga tauhan. Apuera kan mga linemen ang Alecong ngunyan naghahanap man in PIO. Gusto mag-ako ka na posisyon na PIO? Magpara puro PIO ka ngunyan sa Aleco. Pero nga kang rapado ang tulos kang tao. Si Cindy ko ta baga, si Cindy. Napagal na. Kendi. Kendi. Si Kendi ko ta. Sagi katong pagkirita siya man talaga. Napagal na si Kendi. Abo man kan ake, abo man Kendi ta. Tituyaw-tuyaw daw siya kan media.
Iriwal-iwal daw siya kan media. At ayun na nga, sabi ta. Mas Kaya maray mo nang niya bako man na siya dyan. mag-PIO. Mas maray nang bako tabi pasil ang pagiging payo. Kanali ko. Oo. Okay. Yun na si Chapa. Ako, pwede ako i-commission kang aliko na akong PIO. Kaya lang ang hururon ta, kada best na may pick-upod sa tuyang concern, action na ninda. Araw ba sa nagaan? Araw ka, maski puro paano padingal, so panahon ka ito kan Apex, si Hazel ka itong Moralios, saro yan sa mga nakakauron ta permi, pag may concern, ngunyan di kita Hazel. nakakauron sa enda. Ay nga Di talaga nakakauron din PIO. Oho. Si Engineer Buksit kaya baga may man busy yan. Yes. Oo, si Engineer Lucilo, talagang busy man sa technical. Yeah, no. Kaya yun yan ang problema. Dahil Okay. KPIO nga yan. Yes, oho. Kaya sa mga interesado, pwede mag-apply na PIO. Nagulpi si Chapat. Para urintra ka pa dyan. Ito. Magpa-urintra ka pa dyan. Bako na madiskuido ka lalo. Okay. Yan dami pa din. Ang bungkaros kan mga informasyon. Ali sa Aleco. Alarmario. Thank you. Yes, sir. Thank you. Mga tugang sa ano yan? Mga bareta. Yan ata na nga ni Baya. Pag PIO ka, dapat ayos ang trabaho mo. Kung may trabaho ka pang iba, kakalinturahong ka. Diba? Kakalinturahong ka. Tapi pag may trabaho ka pang iba. Okay. Mga tugang alas 5:35 ang tamang raso sa Naspili. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Iba po mga tugang si Jenny Balyaran para sa mga headlines kan mga bareta ngunya na pagkaaga. Good morning, Jen. Good morning, Vice Henry. Good morning sa gabos na mga parantabay para sa pamayokang darakulang barata sa Lado Nasyonal. Ngunyan na aldawnin Lunes. Palasyo Malacanang nakabantay sa sitwasyon kang bagyong Betty. Presidente Ferdinand Marcos nagbilog ng interagency body para aksyonan ang inflation. Department of Health nakapagrehistro ng 1,792 na bagong kaso ng COVID-19. Mga bangko pinagirumduman na magsunod sa Philippine Identification System Act para akuon ang national ID bilang proof of identity. Duwang Legislative Executive Development Advisory Priority Bill ihahabol ngunyan sa Kamara de Representantes. Dating Presidente Gloria Arroyo sa giraray na pinahimutikan ang planong kudeta kontra kay House Speaker Romualdez. Chief Presidential Legal Counsel Enrile duda sa biglaang bawi in suspect sa Digamo killing. Pondo asin training kay Puhan para sa suwabing dagdag na poder kang LGU, sigun iyan kay Representative Alri Villaferte kang Camarines Sur. National Land Use Policy pigbubusol ni Presidente Bongbong Marcos. Pilipinas nakasentro sa paglapag sa mga organized as in big groups o big drug groups sa paagikang effective, focused as in dedicated na law enforcement sigun iyan sa Department of Justice. Kamara de Representantes nagbilog nin sarong working group para bilogon ang propostong pag-amyendar sa K-12 program. Maharlika Investment Fund nakakadanyar kaysa sa kapakipakinabang sigun iyan kay Senador Coco Pimentel. Ang detalyes VP Henrys alas 6 asin 7 AM na Major News kastadig di sa DZGB. Sa pangaran ni Director Mar de la Cruz, ini po si Jenny Balyaran. Good morning. Salamat, Jen, sa mga headlines. Ngunya na pagkaaga, 5:37 oras mga tugang sa Pilipinas. Yapon mga headlines natin ngayon pong araw. Digdi po sa GB. Okay, sandali lang ha. Good morning kay Dr. Chris. Atapon si Pading Chris. Atabon pa di. Gani atabon ka pa di. Blessed morning tabi Dr. Chris Gianan. Maray na aga tabi sa imo. Good morning sir. Antupad baga programa kandole nga ta minaprintera sa ay sus ko. Iba man ang hapot ka ini.
iyo man ang iyo kon kaya nagtatabang nagtatabang para sa pag-facilitate. Good morning, Henry M. 55 na lineman. Kadakulman. Kadakulman niya kan ata nangani. Paano ka natatalin niyang piprintera sa publiko na kayo po ni dakilain man? Dakol na talaga nag-asenso arog sa imo ikasaro na sa nangonyan. May planong magkidua. Saro pa, pait sa nangay amigo. Gusto ko saro pata, gari may maharang. Jerel Aranya, maray na agad tabi. Amigo, good morning. Arog talaga kaya ng nagaedad na morning na good morning sa mga taga-Gabuan. Maray na aga ogi. Maray na aga tabi si mo. So mga uy kay Manaylo di Pasimyo Maray na aga tabi kay Manaylo di Pasimyo. Maray na aga po sa ibo Manaylo di. Diyan sa Barangay 15, mga miyembros kan women, Sa Barangay 15, good morning tabi, Jim's Coffee na. Mag-Jim's Coffee tayo. Jim's Coffee lang in the morning. Happy na. May plus ka na sa live. Uto nga isus ko. Si Kayen na, sniling ko si Ate Kayen kan sarong olo sa Facebook. Gari pa lang, pang Miss Universe ang kwan niya, ang tindog niya. Ang sekreto niya po, Jim's Coffee. Bago pa siya maglaog sa trabaho niya, sarong sa siya na Jim's Coffee. Garo, hiling ko, garo yung sekreto niya. Kung natata siya mga tugang sexy, di ba? Kaya gari love na love siya, nilalabis niya. Di ba? Dapat kayo, ito si Chelsea, si sister niya na kuhan. Gari na pagabat-gabat, gari dapat mag-Jim's Coffee ito. Available pa ang Jim's Coffee. Mga tugang dyan sa mga supermarkets tabi, sa mga groceries. Ihapot lang, hanapon lang kung may Jim's Coffee. Sa mga drugstores, dyan po sa tuya nakapalibutan, gibo yan kang Gold Shine Pharmaceutical, gibo yan kang Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. Yan, Ang Gold Shine Pharmaceutical sa rupuan sa mga pinagkatawanan rin award, nakalasabinin award para po mga tugang sa dekalidad na produkto na paggibo po nin kape. Yan, okay? Sige daw, dumang kita mga tugang sa kinamumugtakan ni Ans Galero. Dagdagan ta ang report. Ali po dyan sa luwas. Good morning, Ans. Come in. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, duwang serye nin pagkawara nin gamit na record digdi sa Albay District sa nakalihis na ang tao susug sa blood report ka na si Paktuo. Enot ka ini, susug sa report ka na si Paktuo na sarong certain Brian Mico de Roa nipay 22 anyos ini asin residente kan sarong pribadong establishmento dyan sa Barangay Arimbayan nagdulok mismo personalmente sa hepatura ka na si Paktuo asin ipinag-report naman tangyaon siya duman sa pinagtatrabahuhan niya kasuodma na lugar. Binugtak niya sa nasarong tukawan sa iyang cellphone kantidad 12,000 pesos. Wara na ini ka na sa iyang pagbalik o kaya paghihiling asin hinanap ni duman sa nasambitan ng lugar alagad wara naman ni kumbaga senyales ka na presensya ka nasambitan ng cellphone. Pagkahapon, saro naman na Ronel Castro, residente kan Barangay Pinarik, na personalmente man na nagpasiring sa hepatura kan Sipak 2. Asin sinabi na mantang pinagpapark niya sa iyo o nakapark sa iyang motorsiklo dyan sa may Barangay 17 kan na Albay District na mangumun-ngumun na hiling niyang wara na ang helmet niyang kantidad man 5,000 pesos sa nasambit na lugar. Sa ngunyan na dakulaan na irehiso na wara ng gamit o daw digdi sa Sipak 2 kung gayaan mga miyembro kan Legaspi PNP padagos ang pagiromdom sa publiko na maging maikmat asin na bantayan ng gadaan mga kagamitan lalo na kung makantinat ini dahil sa day maaraman po na pinagdadapog na naman ngunyan ang serikan panahabas digdi sa tuyang kapalibutan. Yung tabi VP ang informasyon man na halidigdi sa lawas kay Bahan Siboy Ans Galero, DCGB. Salamat Ange sa report. Uy, 16 bago mag alas 6 nin morning. Dumang kita mga tugang sa kinamumugtakan ni Jomar Bien.
Aramon tayo po ang mga dagdag na bareta ngunya na pagkaaga. Alamin ang mga baretang mainit sa morning hearing. Jomar, good morning, kamin. Salamat PB Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Good morning sa mga listeners kan DCGB, WGB sa Barangay San Vicente, Cantabaco City. Ay, good morning pala sa mga taga-Kuan. Kaso hapon may nagkakaon ako dyan sa saro na turo-turo dyan sa may saudan. May nakadin si GB ako. May naglari sa kuyang babayi, medyo maedad na. Taga din si GB ka ngaya, iyo ngaya ko po. Naginagog ngaya po ako sa programa mo, diyan sa Cormidal. May Cormidal diyan, tabi Jomar. Igwa. Barangay Cormidal, taga Barangay Cormidal da siya. Naginagog ngaya ako sa programa mo, sa diyan nga sa WGB. Yan. Iyo. Salamaton po. Dahil man pinangara, dahil man nagapot kan, dahil man nagtaram kang pangaran niya. Dahil man sinabi, pero ikaw nga, anong pangaran mo? Ako nga ako si Jomar Bien. Ay, Sabi niya, utik mo nga yan. Utik mo nga, bako ka man niya si Jomar Bien. Nga ako si Saipo. Si Kuang ka nga si Mar de la Cruz ka. Nagpida ko dyan, BP Henry, sa Cormidal. Tayo magang barangay kan sa Kuyang Panugangan. Oo, nga ako si Jomar Bien ako. Ay, bako kay si Jomar Bien? Nga ako, sino ako sa iling mo? Si Mar de la Cruz ka nga. Bata, sabi sa kuya, ay may kiri ba ka ngayang babayi? Siguro nga, chicks mo nga ini. Kuminas kason suhungit ni Mrs. Canso Bulalo. Kuminas kason suhungit ni Mrs. Canso Bulalo. Nakaduwang maluto si Mrs. Okay, sige, go. Markadong ka na talaga pag-abot sa chicks. Garingani, marauto no. Sa agumlugod, pigdudahan na lugod kita. Yung agum mo, dudahan kang chicks mo. Sabagay, yun man, chicks man ang gadman. Roger on that. Good morning sa Pamilya Barredo, kan Barangay San Vicente. Fiesta kasudma sa Barangay San Vicente, Cantabaco City. Yes. Naimbitaran ako kan sa muyang pinangaki sa kasal na si Iki sa Buda Ramon Cardano. Yaon kami sa compound kan Pamilya Barredo. Maray na aga po sa Indo sa mga sa Pamilya Barredo kan San Vicente, mga paradangog tayo ni BB Henry. Yes. Iyo man sa parapot sa ko duman kan na maraman na taga DCGB ako. Ano? Ika nga ya si Henry Maceda. Yako pa ko. Chicks mo man nga yan na. Kariba mo. Atay. Kariba ko si Mrs. Ito, garo talagang pwede kang dudahan mananggad. Dahil pag nadangog na kaya nita Henry Maceda, pag na Henry Maceda ako, pero may karibang chicks. Okay. May barita ka pang iba dyan din, ha? Yun na yan. Mabarita na sa natin ko. Good morning, Tabi Sendo. Happy Fiesta sa mga taga San Vicente, Cantabaco City. Yes. Mientras tanto sa dagdag na bareta, sarong babae man ang arestado dito sa Tabaco Kasutma dahilan sa bukis. Gigulpi man sa mga bukis na. Gigulpi na ngunyan ang bukis. Nangalas man ako. Ngunyan man sana. Performance. Okay. Si Manay Gemma, 49 anyos, residente ng Purok Cruz, Barangay San Ramon, Tabaco City, nagdayo sa Purok City, Barangay Bungabong, Kasuma para magpataya sa wedding o sa bukis. Alagad na nataimingan sininda o siya ka na mga pulis. Asin tulos na pinakma na kumpiska digdi kay Manay Gemma ang mga ebidensya na gagamiton sa kasong ihampang sa saya arog ka na mga wedding paraphernalias, 1,104 na kwartang koleksyon na damay pa sa iyang cellphone na sin motorsiklo na dara na kinumpiskar kan mga autoridad. Yan BB Henry and Barreta, Jomar Bien, DCTV. Yes, salamat Jomar sa report. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Sandali lang Joshua ha. At oras na kang paningit sa morning hirit. Paningit sa morning hirit.
Mga dagdag na karaman sa morning hirit ngunyan pungal daw. Alat ngo na po ta, sa libro kung pigbubuklit sa albatana o nawara lugod. Aw ni. O ni na boy. Ni na boy. Aram nindo mga tugang ang kahoy na aratilis. Aram nindo ang kahoy na aratilis. Aratilis. Aram nindo yan. Diyan kayo to sa bio, igwa kayo to diyan ki, ano yan? Pigakaon pa kayo ni, di ba? Pigakaon ni, ha? Pigakaon ni, mahamis, mga tugang ang aratilis. Sabi digdi, ang aratilis palan, mga tugang, saro tabi na klase nin prutas na immune booster. Ini tabi mga tugang na prutas na yun. Igwa kipigapod na resveratrol o anthocyanin na nakakaprotehir mga tugang sa mga sasatuyang lawas kontra sa epekto kang pigapod na mga harmful free radicals. Asin po inipalan igwa ki anti-aging agents. Uyug-uyugun mo yan pala ng aratilis na piga para garapo-gapo ta sana. Ini po da mga tugang na prutas na ini. Iko po nin 25 klase nin iba-ibang flavonoids na iling mo na iyan. Maray mang palan ini adi. Asin po mga tugang igwaki phenolic compound na enough o tamang para gumadan nin mga free radicals. Asin po mga tugang nakakatabang manday ni para maibitaran po ang helang na cancer. Ang aratilis na ini iga po mga tugang ki vitamins A and C na kaya pong labanan ang cold and flu. Vitamins B vitamins siring man mga tugang nakakatabang daan para po marayan sa tuyang mood oral daw. Asin siring man po igwa siya ki calcium and phosphorus para po sa tuyang tulang. Asin po iron para sa tuyang anemia salbatan. Maray pala ng aratilis adi. Ini po da mga tugang gamang kipigapod na pain reliever. Ang pagkaon po nin 10 hanggang 15 pedaso nin aratilis. 3 beses po kada aldaw nakakatabang po para ma-relieve kita sa kulog nin payo. Asin po an kulog na darakan gout. Asin siring man anti-inflammatory properties. Yugon mo yan. Yan pala na aratilis man ang dakulon dyan sa palibot na baga. E kung tagbunga ko niyang kang aratilis, ha? Mata? Ha? Maraot sa mata. Ang aratilis? Maarat. Maarat na sa mata sa pinatusong kan junior na ini. Yan pala ng purutong nana. Di pala niya to dapat pagparoris na bun iyan. Tadakul pala siya mga tugang na ano yan, dakul pala siyang ingrediente na maray po mga tugang sa lawas nin tawo. Mansanitas po yan, Kuya Henry. Good morning. At talaga, agapod kan mansanitas, ha? Okay, yan po ang mga dagdag na karaman sa morning hirit. Paningit sa morning hirit. Sabi kan texter ta, bata ngaya may mga lineman, hinarali, tabawal daan magtugang. Tapos ngunyan maaranap, nailing mo na iyan mananggad adi. Ha? O beno, dumang kita mga tugang kay Josh Babino. Dagdagan tapuan mga bareta, hali po dyan mga tugang sa luwas.
Joshua, come in. Yes, good morning VP, good morning sa mga paraan tabay, mautong-utongon. Anyway, Anapod sa mga- kan, kabag. O day. Anapod kan, ano mo anapod kan? So, saan parte yan? Sa may bitis? sa may legs. Sa may legs? Mhm. Ay ba yan? Kung saan lubot ang apod kan, bagla. Pigsang bagla. Kung di sa may legs, iba, ibang klase yan. Okay? O, sige. Anyway, sa mga Kumanap kang dagdag na- taliunod, marayan taliunod. Dido po ang sanang kang taliunod. Mhm. Kung medyo, kuhan na baga, hinog-hinog na, kumuha kang bute. Ah, Sisiripan sa bute. Iyo, yan baga na, sa bute. aha, So, sa gin, aha. siripon mo sa bute, ipat o yan bagang kuhan, luho kang bute, tapat mo dyan sa may, sa may mata. Mhm. Siripon mo. Pag nasintro mo, natulupon mo. Yung man ang pasunod sa kuya ni COP Sir Jimmy. Ayo. Nasalita. Tulupon mo. Tapos masabi ka, aw adu da idi. Ang mga turo mo ngayon, dengan kabugtaki, masabi sa paradang. Okay, sige, go. Anyway, VP, sa mga dagdag na pareta, ang mga persons deprived of liberty o PDL, members man gilari kan komunidad, maski sila may pinagahampang na sala sa lay. Kaptang iyan VP kan pahayag o pagtubod ni Legazpi City Jail Warden Senior Inspector Fernan Sunga kung saan sinabi kaining ang mga PDL kay puhan man giraray nin paglibang-libang. Katakod kay ni VP kan nakaaging Biyernes, Mayo 26, 2023. Matarayong pong ikinundusir kan Legazpi City Jail ang tigapod lindang Santa Cruzan sa barangay Bagong Pag-asa kung saan 11 padis nin mga PDL ang nagsulog nin mga gayon asin makakolor na mga gown. Kapartner man ang mga naka-Amerikanang escort, may mga dekorasyon asin arko, asin naglibot man ini sa palibot kan pasilidad kan City Jail. Nag-ero man sa nabaga VP, natural na Santa Cruzan na nahihiling ta kada bulan nin Mayo. Sigun ki Warden, paagi ini kan sa ilang opisina na makapagtaumanin kaugmahan sa mga PDL asin makapaglibang tangani mahali ang pagkainip sa laog kan karsel. Mientras na nagsirbi man ining fundraising activity para sa kapakinabangan kan mga persons deprived of liberty. Nangunta BP ang pahayag ni Senior Inspector Jail Warden Fernan Sunga. Okay. Tawag dito, hindi lang naman yung financial proceeds ang objective natin dyan eh. Para rin sa socialization nila. Para rin malibang sila, unang-una. Ay medyo, nakita mo naman, medyo masaya yung ating mga PDL. Kahit nasa loob sila, medyo malaking bagay sa kanila yan eh. Oo nga. Medyo matanggal inip. Tinatawag natin, para recreational na nila yan, activity. Saka para socialization na rin na ma-realize nila na parte pa rin sila ng lipunan. Eventually, lalaya naman yan. Mostly lang. Yung mga na-raise ko, sir, na pang-sakto natin yung panggastos. Diyan nga sa bibili natin ng mga tier na kulang sa visiting area. Tapos mga ibang pangangailangan pa nila dyan kung may sumobra sa sound system. Kasi pag may mga program kami rito, medyo kulang sa sound system. Pahayag ni Jail Warden Senior Inspector Fernan Sunga. Actually, saan ginibo yan, Tabi Joshua? Saan ginibo? Sa loob mismo kan Legazpi City Jail, BP. Actually, gari, maluya yan. Aha. Magayon, kung gibuhon mo, ayan, pon dyan sa City Jail, maikot ka mo sa Bugtong, pasiring ka mo dyan sa may Tahoe Road, hanggang sa airport. Paboy makabalik sa City Jail. Hawas na. Pa-procession na. O ngaya, magkakaroon tayo ng Santa Cruzan. Saan ang ruta, sir? O, doon tayo, simula dito, palabas tayo ng airport. Papunta dyan tayo sa may Magayon Drive. Labas tayo doon sa may Paperland at saka balik tayo sa Cruzada. Ikot tayo sa may Bicol Memorial Park. At saka doon sa may Bugtong Road. Tapos balik tayo dito. Okay nyo yan, sir? Yan magayunon. Yan magayunon na kuan na ano na. Magkaka-relax talaga yan.
Ay sir, karaw lang po. Baka madagit sa kuya si Warden. Karaw lang po, Warden. Lang iya nga itong Henry Masedang ito. Bakit ganyan niya question niya? Kuwan lang sir, ang tawag dyan, medyo pamparelax lang po sir sa umaga. Alam ko namang hindi pwede yan. Okay, sige. Yes, mga dagdag na Bareta, Halis Lawat, Joshua Bina. Thank you Joshua. Ang mga balita susunod, makalipas lang po kaining mga patalastas. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Initabi si Kapitana G. Samaromobio ni Kanablang Bulod Pidoran Albay. Idi sa mga kabubuldan nin Pidoran, pirmi kaming pinagbisita ni Congressman Didi Cabredo. Tinuruan niya kan mga tao idi na maghigos, magtaranom, tanganing magkakaayuning pagkaon. Kantugon samo ni Kong Didi Cabredo, idi magpara asa sa gobyerno. So mga kababaihan, tinabangan niya nin pagkakaayunin kapital para magkanegosyo. So mga asawa nin kababaihan, tinabangan man niya na magkatrabaho. Payaba kami ni Kong Didi Cabredo, kaya payaba mo man siya. Serbisyong progresibo sa tercer distrito nin probinsya ni Albay. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, anainot pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6:02 oras po sa Pilipinas. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw ngunyan mga tugang na Lunes 29 po kan Mayo, uya pang headlines kan mga bareta ngunyan pang aldaw. Pagbiyahe kan gabos na klase ng lunadang pandagat sa Tiwi, malinaw, malilipot, makakay Rapu-Rapu asin Tabaco City, ipinagbabawal muna kan EPSEMO dahil sa ibinanderang gale warning. Dosing individual tinamaan o tinawanin pagmidbid sa First Excellence Award kan Gobyerno Provincial kan Albay. Palasyo Malacanang nakabantay sa sitwasyon kan Bagyong Betty. Department of Health nakapag-register ng 1,792 na bagong kaso ng COVID-19. Mga bangko pinagirumdom ang na magsunod sa Philippine Identification System Act para akuon ang National ID bilang proof of identity. Sa ibang nasyon, Pope Francis balik trabaho pagkatapos na magpahingalo.
nagkaperang aldaw dahil sa kalintura. Business News, dagdag bawas presyo kan produktong petrolyo lauman sa agang Martes sigon sa mga kumpanya nin petrolyo. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal. Ipinagbabawal mo na po kan Albay Public Safety and Emergency Management Office o PASEMO ang pagpalaot o pagbiyahe kan gabos na klase ng sakayang pandagat sa munisipyo kan Tiwi, Malinaw, Malilipot, Bakakay, Rapu-Rapu, asin Tabaco City sa pinagpaluwas na Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council Advisory No. 2 na pirmado ni PDRMO Chair asin Albay Governor Edsel Grex Lagman dahilan sa ibinanderang gale warning kan Pag-asa kasuhapon alas 5 nin pagkaaga Mayo 28 mahigpit po na pinagbabawal ang paglawod kan gabos sa sakayang pandagat para maibitran ang anuman na emerhensya. Kasabay kay nabisuhan kan gobernador ang publiko na regular asin perming magmonitor sa mga bulletin asin forecast kan Pag-asa magin sa mga local DRRM offices para maibitran ang aktibidad sa kostales na parte kan nasabing lugar. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal naging matrayumpo po asin makulor ang primerong Santa Cruzan sa barangay Bagong Pag-asa kan person deprived of liberty o mga PDL sa Legazpi City District Jail. Sigon kay Legazpi City Jail Warden Fernan Sunga, unsing padis nin mga PDL ang nakasulog nin mga Filipiniana asin barong ang naglibot sa Laogan City Jail. Sinabi ni Sunga na paagi ninda ini para mataonan nin kaugmahan asin may pamati sa mga PDL na nasa laogan sa indang pasilidad na sa ibong kan sa indang sitwasyon sa laogang kulungan sindam miyembro pan giraray kan komunidad dugang panisungan ang aktibidad ang nagserbiman na fundraising activity kan City Jail kung saan ang matitipo na pundo iyo ang dugang sa pambakal ng dagdag na tukawan na magagamit kan mga nagbibisitang mga kapamilya. Oras po sa Pilipinas, 5 minutos makalipas ang alas 6 nin pagkaaga. Gobyerno Provincial kan Albay suportado ang Serbisyo Caravan Program kan DILG. Detalye, mga tugang kan report kay Ans Galero. Bilog mo niyan ang suporta kan Gobyerno Provincial kan Albay sa paagi kan Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO na pinamamayuhan ni OIC Maria Vivian Zea sa programa kan Department of the Interior and Local Government o DILG manungod sa Local Serbisyo Caravan. Inian sa iyang sinabi kung saan ang katuyuhan kan programang ini iyo ang makataon nin basic services sa mga konsideradong geographically isolated and disadvantaged areas o gaidas digdi sa probinsya kan Albay. Kasabay digdi kan PSWDO sa pagkondusir kan nasa bida ng programa ang DILG asin man ang mga opisina kan Albay Veterinary asin Provincial Health pati naman Provincial Agriculture Office. Kasabay sa mga programang itataon ninda iyo ang libreng feeding program, medical mission, distribution ng family food packs, purifying water tablets asin iba pa. Pero kayan, pinagsiguro man kan PSWDO na magkakaigwaman sila ng distribusyon ng mga IEC materials manangod sa health, livelihood as in agricultural assistance na pagtatao kan mga ahensya ni gobyerno. Naglalaom mo niyan ang gobyerno probinsal na sa paagi kan siring na bagay, maabot ng gandindaan mga hararayong barangay as in matauanan ning magkakanigong serbisyo ang mga residentes kay niya. Dagdag na Bareta at Galero, mga tugang pinagmidbid po ang 21 individual asin grupo sa katatapos pasa ng First Excellence Award na pinamayuhan kan Gobyerno Provincial kan Albay. Ang aktibidad ginibo sa Purple Land Convention Hall, Legazpi City. Ang nakakuha kan Outstanding Community Service Award iyo sinda Miss Maria Jihan Sangil, founder kang Layer Tech Software Labs Incorporated, Miss Jessica Borilla, empleyado kan PGA, asin si Mr. Christopher Nocos, Alba Youth Ambassador. Nagakuha man ng Humanitarian Service Award and for its club, Bakakay Albay, DCGB-AM, Mr. Antonio Tan, Chairman asin CEO kang LCC Group of Companies, asin si Mr. Richard Daniel Thomas Calleja, Presidente kan DCTV. Igamanin anom na mga minidbid bilang Most Outstanding Government Service Awardees, iyo sinda Legazpi City Health
Health Officer Dr. Fulbert Heliego, Daraga National High School Principal Dr. Lourdes Rimonte Bigkas, Malinao National High School Teacher Mr. Noli Calmada Bonete, Tabaco City Welfare and Development Officer Miss Maria Salome Villanueva, DepEd SDO Albay, ALS Teacher Miss Anne Marie Hakub, as in BJMP Warden, Jail and Chief Inspector Attorney Rodolfo Versosa Jr. nagkapiraman sa mga tinawanin onra na sabing seremonya. Ang aktibidad as in institusyon na minidbid ang nagtaunin exemplary na serbisyo kan pandemya mantang ang naging mga hurado sa nag-ibalwar sa mga nominado yosin na Mr. Jed Billen, Mr. Cord Zepeda as in Dr. Cedric Daep. Curfew sa mga jóvenes ipapautob daw sa Ginubatan Albay. Report kay Jimmy Nasalita, mga tugang, hali po dyan sa luwas. Mga jóvenes orog na mga minor an mga nainbilto sa mga kaso nin harabasan sa palibot kan Ginubatan lalo na sa merkado publiko. Ngunyan, pig-iisip ni Mayor Chino Garcia na buhayon sa liwat an curfew hour digdi sa nasabing banwaan sa ngunyan. Pipa review na kan alkalde an ordinansa sin pinalidad kay ni Purabiri pautob kan pulis an curfew hour sa pagsabing sa mga alanganin na oras sa pagkabanggi na dahil maintindihan tanata pigtutulirar kan mga magurang imbis na sa harong an mga akina para sa pagpahingalo pagkaturog alagad igwa pa man giraray nin mga gala balaw bagaw na mga kaakian sa pagkabanggi. Prone ang mga ini sa impluensya o pagkakatintar sa maraot kan mga nagkakapira na mga kahubinisan kundi ini maiksiheran sin oras na maplansaan review kan ordinansa sa curfew sa mga masunod na banggi posible ipapautob sa liwat ang curfew hour digdi sa nasabing banwaan. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mga tugang oras natin, 11 minutes makalipas ang alas 6 nin pagkaaga. Nakuha po ni Binibining Jenny Isabel Vilazano akan probinsya ni Albay ang pagmidbid bilang Best in National Costume sa taho kan mainit na competition sa ginibong Coronation Night kan Binibining Pilipinas 2023. Ipig showcase kan Albay representative ang mayon volcano inspired costume na pinagdisenyo ni SD Artistry mantang ang costume gibo ini sa inasimbol na hand-woven abaka as in indigenous fabric na may handmade flowers, pearls as in iba pa na yun tunay nagpahiling kan bagong daragang magayo o nagpahiling kan daragang magayon nakalaog man sa top 10 kanasabing kompetisyon ang sinabi ng persona. Dating Legazpi City Domestic Airport planong gibuho na commercial area. Al Armario sa detalye. Plano ng gibuhon commercial area ang dating Legazpi City Domestic Airport. Sinabi ni ako Bicol Executive Director Attorney Pino Carbin Jr. na nakipag-meeting na si Congressman Saldico, Chairman Committee on Appropriation sa DOTR kay Secretary Bautista asin pinag-urunan ang plano sa mahiwas na lugar kang dating airport. Sa dirinig kan kaap asin airports kaya naghiro na para sa koordinasyon kung nangyari ni nakulang bagay sa ekonomiya kan Albay. Madadagdagan ang mga negosyo asin oportunidad sa trabaho. Sa roiningon yan sa Potorong Development kan Albay asin Legazpi City na pitututukan man kanagpipol sa pangingenot ni Congressman Saldico. Alarmario, DCGB.
Mga tugang biyahe po kan mga ferry boat sa rutang Catanduanes, Tabaco, suspendido pon kaso hapon. Report kay Jomar Bien. Doon pa kasuod mang hapon na dain na nagbiyahe ang mga ferry boat sa rutang Catanduanes sa Ciudad can Tabaco. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Petty Officer 2 Buen Agua kan Coast Guard na nakabase digdi sa syudad. Sinabi ni Buen Agua na maski daing signal kasuod ba ang mga kapitana asin ang mga shipping company mismo ang nagdesisyon na dain na magbiyahe dahilan sa kusog kang ukol asin paro sa arting Catanduanes. Alagad ngunya na aga, pinagalat pa kang Catanduanes o kan Coast Guard ang desisyon kaining mga shipping company kung magbabiyahe sin daw dahil sa ipinaluwas na abiso kan pag-asa ngunya na aga ang pinagdeklara sanang may signal number 1 iyo ang northern portion kang Catanduanes na iyo ang Karamuan, Biga, Gigmoto, Panganiban, Bagabanok, Asin Pandan ang Bira Catanduanes sa San Andres kung sa inyaon duman ang pier kan ferry boat o ang terminal iyo ang dayman deklarado na may signal asin ini nasa sur na parte kan Catanduanes. Sinabi ni Buenagua na pinagalat paninda ang desisyon kan mga shipping company kung ang mga ini itidiretso ang dainin da pagbiyahe so pagsusumindir kan biyahe kung pakasudma o magbiyahe na sinda ngunyan. Uyang pahayag ni PO2 Buenagua. Sa mga shipping company po kaya, say po sila kung kasuma na hapon, hindi na po sila yung nagbiyahe. Mismo sila nagbiyahe, oo. Iyo po. Mga oras dyan, sir, tigalap naman po ang ibang company kung mabiyahe po. Sabi po, sir. Nasa sa Indana, yan ano po? Kasi po, natakot mo din na dumanta. Makukulong na po, dumanta ng pagdudukot. Si Petty Officer 2 Buenagua, Coast Guard, Tabaco City. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Oras mga tugang sa Pilipinas, oras natin 16 makalipas ang alas 6 pag-aaga. Padagos kita ngunyan sa mga darakula niya tong bareta sa lado lokal. Dagdag na bareta, hali po dyan sa luwas kay iba po si Joshua Bino. Pirming pagreparuhon ang Enlist dashboard para sa iba pang mga instruksyon may kinaraman sa schedule kan filing ng aplikasyon para sa August 20 Civil Service Eligibility Pen and Paper Test. Ini ang sigiraray pagiromdom ni Civil Service Commission Bicol Regional Director Daisy Punzalan Dragais sa gabos na mga nakapagrehistro as in waitlisted na para sa nasabi ng examinasyon. Ang application period nagpoon kan Mayo 22 asin Magro ang inisundo Hunyo 21, 2023. Kung sa ina, digi sa probinsya ng Albay, yaon ang registration site dyan sa FM Mall, Legazpi City. Kung matatandaan, binuksan ang Enlist registration sa nakaaging Mayo 19 asin nag-close man ini Mayo 22 na banggi. Sigun si Dragais, nasa sobra 31,000 ang matarayumpong nakapag-rehistro sa Enlist system kan sa indang opisina. Kung sa nasa poco mas o menos 18,000 man na mga individual ang nakakasabay sa nasabi ng schedule kan examinasyon. Sinabi ni Bragais, nagabos na mga waitlisted na kay kuwan sa nang maghalat-halat dahil sa sinda, iyo ang nakatalaan naman na matawan ng islat alagad kay puan pang magalat-halat kan masunod na schedule kan examinasyon. Nangapunan si Bragais sa publiko lalo sa mga nasa waitlist, mantenido sa ng kalmado asin halaton sana ang mga masunod na instruction na may hiling sa sindang kanya-kanya ang Enlist dashboard. Mga dagdag na bareta, Joshua Pino, DCGB. Mga tugang oras po sa Pilipinas, 17 minutes makalipas ang alas 6 din aga. Iba pang mga bareta sa GB News Express. Makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Choose
Choose GSM Blue Mojito, now in new cool litro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang cool-litan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Welcome to the wonderful world of Sunshine. Sunshine International School is now open and ready to welcome you to enroll in our school year 2023 to 2024. We offer a wide and varied curriculum for preschool, grade school, junior high school, and senior high school. Sunshine International School is also proud to offer basic life skills. Students enrolled at Sunshine International School learn how to become hardworking, disciplined, responsible, and God-fearing children for academic and artistic booster and to prepare students for the coming academic school year. SIS offers summer classes for preschool, grade school, and high school. For preschool from 8 a.m. to 10 a.m. Monday to Friday, grade school, junior and senior high school from 8 a.m. to 10:30 a.m. Speech class, dancing class, and Little Chef are also offered. Exciting and challenging activities will be given to the students, and this is an opportunity to keep their mental and physical energy going and active. Sunshine Summer Class is also open to non-Sunshine students. Enrollment is now ongoing. Summer classes start on June 1, 2023. For inquiries, visit the office of the principal and look for Teacher Afel at Sunshine International School, Doña Maria Subdivision, Tagas Daraga Albay, or you may call at 052-201-2419 or 0947-760-6636. Join us now and be a part of the ever-growing Sunshine family and let your dreams shine. Looking for healthy coffee? Here is First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of First Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, then dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Distributed by Unique Beverages Trading. Ang First Cafe ay mabibili sa mga sumusunod: TGP Legazpi and TGP Daraga, Legazpi Generic, Legazpi Public Market, Yashana Mall Supermarket, TGP Albay, Ultra Drug Albay, Creams Variety Shop, LCC Mall. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw, Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw, Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Han, bili lang akong beer. Yung B&B, Colt 45 at Tiger Black Strong Beer na may Black Tanza na. Collect lang tayo ng collect kasi may ABI rewards. Okay, sige. Isa-scan lang yung QR at i-input yung codes. Uy, may sure points na pang-redeem ng GCash, Maya, Globe, Smart, Lazada, Sea-Oil at gift vouchers. May 100k pa sa raffle! Drink, collect, and win sa ABI Rewards. Promo runs from February 17, 2023 to January 31, 2024 per DOH FDA CFR permit number 1492 series of 2022. Drink responsibly.
The 21st Santo Cristo Festival 2023 Calendar of Activities. May 21, Sunday, 6 a.m. Zumba Fiesta, 2 p.m. Santo Cristo Grand Motorcade, 4 p.m. Thanksgiving Mass. May 22, 4 p.m. Children Catechesis, 5:30 p.m. Primerong Aldao Kanobinaryo sa Kaumawan ni Santo Cristo, 6:30 p.m. Santa Cruzan. May 23, 7 a.m. Final Evaluation, Interpurok Beautification, Cleanliness and Purok Gulayan sa Barangay Contest, 4 p.m. Children Catechesis, 5:30 p.m. Ikaduwang Aldao Kanobinaryo sa Kaumawan ni Santo Cristo, 6:30 p.m. Santa Cruzan. May 24, 4 p.m. Children Catechesis, 5:30 p.m. Ikatulong Aldao Kanobinaryo sa Kaumawan ni Santo Cristo, 6:30 p.m. Santa Cruzan. May 25, 8 a.m. Medical, Dental, Optical Mission and Bloodletting Activity, 4 p.m. Children Catechesis, 5:30 p.m. Ikaapat na Aldao Kanobinaryo sa Kaumawan ni Santo Cristo, 6:30 p.m. Santa Cruzan. 7 p.m. Awarding Ceremonies, Interpurok Beautification, Cleanliness and Purok Gulayan Contest, and Purok Fellowship Night. May 26, 4 p.m. Children Catechesis, 5:30 p.m. Ikalimang Aldao Kanobinaryo sa Kaumawan ni Santo Cristo, 6:30 p.m. Santa Cruzan. 7 p.m. Talent Night, Search for Santo Cristo Festival Queen 2023. May 27, 6 a.m. Fun Walk and Dog Show at Sawangan Park, 8 a.m. Kasalang Barangay, 3 p.m. Santo Cristo Festival Street Presentation, 5:30 p.m. Ikaanom na Aldao Kanobinaryo sa Kaumawan ni Santo Cristo, 6:30 p.m. Santa Cruzan. 7 p.m. Santo Cristo Street Dance Competition. May 28, 6 a.m. Pedal para kay Santo Cristo Year 3, 4 p.m. Children Catechesis, 5:30 p.m. Ikapitong Aldao Kanobinaryo sa Kaumawan ni Santo Cristo, 6:30 p.m. Santa Cruzan. 7 p.m. Search for Santo Cristo Festival Queen 2023. May 29, 7:30 a.m. Daptap Elementary School First Alumni Homecoming Motorcade, 4:30 p.m. Sabat Procession Santa Cruzan and Flores de Mayo, 5:30 p.m. Ikawalong Aldao Kanobinaryo sa Kaumawan ni Santo Cristo, 6:30 p.m. DDES First Alumni Homecoming Fellowship Night, May 30, 6 a.m. Ikasyam na Aldao Kanobinaryo sa Kaumawan ni Santo Cristo, 7 a.m. Atod Maritime Procession, 7 p.m. Nazareth Youth Night, May 31, 9 a.m. Concelebrated Fiesta Mass, 10 a.m. Baptism, 7 p.m. Day and Night, Mr. and Mrs. 21st Santo Cristo Festival 2023. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, alas 6:25 na oras po sa Pilipinas. Naka-monitor ang Malacanang sa mga pangyayari may kinaraman sa mga lugar na pagagihan kan Bagyong Betty. Sigon sa Presidential Communication Office o PCO, malaog pasana sa nasyon ang bagyo. Naghanda na ang mga panginot na ahensya ng gobyerno para masiguro ang kaligtasan kan mga manuwaan sa posibleng epekto na dara kaini kaibahan sa mga atab na pinaghandaan kan gobyerno. Yung standby communication team, anom na units nin water filtration system para sa mga munisipalidad na posibleng kaipuhan nin malinig na tubig, kasi naka-standby na helicopter para sa aerial operations para man sa posibleng maraot na harong o maraotanin mga harong sa rapado kan bagyo. Sinabi kan PCO na nagtagama ang DSWD nin pondo para sa construction materials, araw kan shelter repair kits, roofing materials as in shelter grade tarpaulins. Inutang ipinahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na naka-preposisyon na ang family food packs as iba pang panginot na ayuda na kaipuhan na may tautulos sa mga naapektaran kan pagrapado kan Bagyong Betty, partikular na sa Northern Luzon. Mantang pigiselebrar ang National Flag Day kaso hapon, Mayo 28, kinurunahan naman sa 2023 Binibining Pilipinas Pageant and Flag Bearers kan Pilipinas. Dayon mabandera sa pangkinaba na kompetisyon ang pagkatapos kan Grand Coronation Night sa Smart Araneta Coliseum sa Quezon City, Kasobangi. Kinurunahan si Angelica Lopez na representante kan Palawan bilang Binibining Pilipinas International ni reigning Miss International Jasmine Selberg kan Germany, asin si Nicole Borromeo na nanggana kanakaaging taon. Ang bagong reyna na magiging kinatawan kan Pilipinas sa ika-62 na Miss International Pageant sa masunod na taon.
Mantang si Beromeo paan mabitbit kan bandera kan Pilipinas para sa masunod na edisyon kan international pageant ng gigibuhon sa Japan sa Oktubre kung saan kokoronahan si Selberg ang magiging tagapagmana niya. Nakamtan man ni Ana Valencia Lacrini kan bataan ang titulong binibining Pilipinas Globe hali kay Chelsea Fernandez. Ibabandera man kan bagong reyna ang Pilipinas sa 2023 Miss Globe pageant ngunya na taon. Mantang ang first runner-up si Katrina Ann Johnson kan Davao del Sur, as in second runner-up man si Atasha Rain Parani kan General Trias Cavite. Ipinag-orden mga tugang ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagkreanin sarong Interagency Committee na may trabahong aksyonan ang inflation as in pakusagon ang lakdang para mapakarahay ang ekonomiya kanasyon. Sigon sa Presidential Communication Office o PCO. Sigon sa PCO, ang Executive Order No. 28 na pinirmahan ni Presidente Marcos kan Biyernes, nagsasabi ng Interagency Committee on Inflation and Market Outlook o IAC-IMO, iyo ang mag-serving advisory body sa Economic Development Group o EDG sa mga lakdang na mamantener ang inflation lalo na kan pagkaon asin enerhiya sa laog din government inflation targets. Siring man sinabi kay Nina sa Giraray, pinakarahay ni asin sinalidahan kan Executive Order ng Economic Development Cluster o EDC bilang EDG na binanggit ang pangangaipo na siguruduhon ang pagbiryo kan programa, aktibidad asin prioridad para sa padago sa pagangat kan ekonomiya, iyon mantinidong matibay asin efektibo. Dahil sa nagitaas ang presyo nin mga panginot na barakalon, partikular na ang mga mapagkukuanan nin pagkaon asin enerhiya, ang pagreanin sarong advisory body sa EDC na nasugo ang direktang aksyonan. Ang inflation, pagpakusog kang EDC ang sinipagpatibay sa mga eksistidong inisyatibo kan gobyerno may kinaraman sa ekonomiya asin di kalidad na buhay kan mamanuaang Pilipino. Nakapagrehistro po ang Department of Health nin sobra sa 1,700 na bagong kaso nin COVID-19 mantang ang aktibong tali nagbaba nin sobra sa 16,000. Narehistro man nin sarong aldaw na matapos mai-report ang sobra 2,000 na kaso nin COVID-19. Ipinahayag kan DOH ng nationwide COVID-19 tali nasa sobra sa 4 milyon o 4.1 milyon mantang ang numero kan aktibong infections nagbaba sa sobra 16,000 gikan sa sobra sa 16,300. Nangapudan si Senador Sherwin Gatchalian sa mga bangko sentral o sa Bangko Sentral ng Pilipinas na pagirumdumon ang mga bangko na magsunod sa Philippine Identification System Act para ako ng National ID bilang supisyente na katibayan o ebidensya para sa financial transaction. Sinabi ni Senador Gatchalian kan Senate Ways and Means Committee sa tahukan padagos na naresibing reklamo kan sain nagkapirang mga bangko nagsayuman na midbidon ang National ID bilang proof of identity dahil naka-display digdi o anpirma kan sarong individual sa nasabing card. Ipinahayag man kan senador na ang anuman na bangko na magsayom ang midbidon ng National ID papagmultahon nin kabangang milyon. Tinaman doon kan senador na kamautang kan National ID na gibuhon na simple ang pagipagtransaksyon kan publiko sa public as in private institutions. Kaya magkakanigo na investigaran kan BSP na sabing issue as in sigurohon na ang financial institutions lalo ng Land Bank as in DBP o Development Bank of the Philippines magsunod sa ley. Inaprubaran mga tugang kan Kamara de Representantes ang duwa pang priority bills kan Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC bago ang adjournment ngunya na simana sa pagbasar kang propestong Philippine Salt Industry Development Act as in Bureau of Immigration Modernization Act maitaas nin 33 o maitaas na sa 33 na LEDAC priority bills ang matatapos kan Kamara de Representantes. Sigon sa House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na ang pagbuhay sa industriya nin asin magapagtataon nin hanap buhay sa ribu-ribong parauma. Sinabi ni Romualdez na dapat tabangan kan gobyerno ang mga producers
nin asin para magkaigwan nin angay na ensayo o training asin magkanigong magabagong teknolohiya ang mga ini para magdakulan sa indang produksyon. Kamautan man kan Immigration Modernization Bill na ma-update kan Philippine Immigration Act of 1940 o Commonwealth Act 613 para padagos sa mabantayan ang mga naglaw kasi nagluluwas na individual sa nasyon. Sigon kay Romualdez, kaibahan man sa mga bill ang pagitaas kan sweldo kan immigration personnel. Nakatalaan na pag-aprobar kan Kamara de Representantes sa kadubang pagbasa ang tulo pang lidak priority ang propestong Natural Gas Industry Enabling Law, ang National Employment Action Plan Law asin ang Philippine Ecosystem o System and Natural Capital Accounting System bago ang adjournment. Binatikos ni Deputy Speaker asin dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo ang mga report na nagkukonekta kay First Lady Liza Araneta Marcos ang pigasabing kodita sa kan Kamara na pigdisenyo kontra kay House Speaker Martin Romualdez. Sa giraray man ay pinahimutikan ni Arroyo na siya ang nasa likod ng planong kodita para patalsikon sa pwesto si House Speaker Martin Romualdez. Pinagirumduman ni Arroyo ang publiko kan sa iyang papel sa pagbilog kan Unity Team Coalition kung sain nagtaos siya nin kontribusyon para sa pagbiryo kan pwersa na naging Unity Team asin super majority kan Kamara de Representantes. Tinawanin doon ni Arroyo na nungka siyang magibo nin anuman aksyon para rauton ini. Mga tugang, alas 6:35 po oras sa Pilipinas, bako kumbinsido ang mga abogado kan Malacanang na tinurture ang mga panginot na suspitsado sa panggagadan kay dating Negros Oriental Governor Roel Digamo. Kaya binawi ang sa indang testimonya sa korte. Sinabi ni Chief Presidential Legal Counsel asin dating Senate President Juan Ponce Enrile na bako kapanipaniwalang alibay kan 5 panginot na suspect sa Digamo Slay case na tinurture ang mga ini kan mga pulis kaya napilitan mag-ako asin idoon si Congressman Arnolfo Teves Jr. bilang mastermind sa krimen. Dayman na ipairarom sa lie detector test ang mga suspitsado para maaraman kung nag-utik o nagsasabi ng totoo ang mga ini. Sinabi ni Enrile na maski pa binawi na kan mga akusadoan sa indang testimonya, maaraman sa cross-examination kapag nagpuo na ang bista sa kaso kung totoo o bako. Ang pigasabi kan mga ini. Naggalas man ang opisyal kung paano tinurture ang 5 suspitsado sa panggagadan sa gobernador dahil sigurado na may video mantang pig-investigaran ang mga ini o mantang pigukuananin pahayag. Magigirumduman na 5 sa mga suspect sa Digamo Slay case ang buminawi kan sa indang testimonya asin tinawanin doon na bako sinda magkamerid bid asin tinurture sinda para mag-ako kan krimen. Alas 6:36 oras po sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indocang Climex Forte. Climex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the 2nd floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. GB News Express. Mga tugang baretang unyan sa ibang nasyon, pigkakarkulong maabot sa 40 mga Russian drones ang matrayumpong napabagsak matapos ang wala toong pag-atake sa capital kan Ukraine. Nagwalat nin sarong gadan ang paglusob kan mga Russian gamit ang saindang drone sa Kyiv kan Domingong aga. Sigon kay Kyiv Mayor Vitaly Klitschko, minabot sa 20 mga unmanned aerial vehicle ang primerong napabagsakan Ukrainian Defense Force. Nagadan man ang sarong 41 anyos na lalaki sa siyudad kan Solomyansky District matapos ang pag-atake, mantang nalugadan man ang sarong 35 anyos na babae matapos na papabagsak ng debris kan umabagsakan ng debris kan nasabing mga drones, mantang napabagsak o nagbagsak ini. Nagdrama nin sulo ang nagkape ng debris kang drone sa nagkape ng building sa syudad. Balik trabaho po mga tugang si Pope Francis matapos ka nagkaperang aldaw na pagpahingalo matapos na magkaigwanin kalintura kung magigiramduman na ospital ang 86 anyos sa Santo Papa dahil sa bronchitis. Kan Biyernes, sinabi kan tagapagtaram kan Vatican na si Matteo Bruni na daingo na natutugutan ang maghampang ang Santo Papa sa publiko dahil sa kamugtakan kainidarakan kalintura matapos marahay sa hilang. Bako man malinaw kung sisay ang piglaoman na magkakahampang kan Santo Papa dahil daipig bulgar ang sa iyang na magiging agenda. Ito nang kwentaman ni Vatican Secretary of State Petro Parolin ang pagbasol dahil sa busy schedule kan Santo Papa na nagdala ng sobrang kapagalan kaini. Mga tugang 20 minutos bago po magabot ang alas 7 nin pag-aaga. Business News. Mga bareta, mga tugang salado po nin pagninegosyo. Lauman daw ang panibagong pago nin dagdag bawas sa presyo kan produktong petrolyo sa masunod na semana. Base sa final estimates kan mga taga-industriya nin petrolyo, magkakawat po sa piso sagkod 1.30 ang aumento sa presyo kan kada litro nin gasolina, mantang 2 sagkod 50 sentimos man ang kada litro nin kerosene. Posibleng daing paghiro o pagbaba o magbaba nin 10 sentimos ang kada litro nin diesel. Papaskil man kan mga kumpanya nin petrolyo ang official oil price adjustment dyan auto. Kadagos ang laban kontra COVID-19 kay ba po si Jenny Balyaran. Good morning, Jen. Good morning, VP Henry. Inganya ron asin suportaran ang sa idong pamilya asin barkada na magpatudok ng COVID-19 vaccine asin booster doses. Ini ang makusog na abiso kang World Health Organization Philippines para matabangan na maprotehiran sin na kontra seryosong helang asin kagadanon gikan sa coronavirus. Sinabi kang ahensya na pagkatapos kang booster dose, mayoriya sa mga tao may 85% kontra sa severe disease asin pagkagadan. Yan ang pagirumdom kang DCGB, DOH asin WHO Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad sa COVID-19, ligtas ang may aram. Para po sa latest mga tugang na buletin kan Bagyong Sebeti, nasa linya po si
Ariel Samudyo kan Pag-asa. Para po sa pinakahuling tropical cyclone bulletin para sa bagyong Betty, nananatili po niya nasa typhoon category as in Iniman, huring namataan alas 4 nin aga sa distansyang 525 kilometers east of Aparik, Cagayan sa coordinates na 18.8 degrees north, 126.6 degrees east. Sa ngunyan, igwaning taglay na kusog na doros na haran sa sentro, nag-aabot sa 155 km per hour. As in pagbugsok ng doros na nag-aabot sa 190 km per hour. Kasulukoy na nagihiro sa direksyon na panorte, sulnupan sa rekasman na 20 km per hour. Nakabandera man ang tropical cyclone wind signal number 2 duman sa Batanes, eastern portion kang Babuyan Islands, pati naman sa northeastern portion kang mainland Cagayan. Samantalang tropical cyclone wind signal number 1 man ang ibang parte kang Babuyan Island, rest of mainland Cagayan, Isabela, Quirino, northeastern portion of Nueva Vizcaya, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Ilocos Norte, northern at central portion kang Aurora, kaya Baliman ang Pulilio Island. Nasa tropical cyclone wind signal number 1 man ang northern portion kang Catanduanes, yan ang mga munisipyo kang Caramoran, Diga, Gigmoto, Panganiban, Bagamanok, Kasin, Pandan. Northeastern portion man kang Camarines Sur, ang mga munisipyo man kang Caramoan, Garchitorena, Lagunoy, Tinambak, Siruma, as in northern portion kang Camarines Norte, kung sa man ang mga munisipyo kang Vinsons, Paracale, Puxi, Panganiban, Kapalonga, Talisay, Daet, Mercedes, Asin, Basud. Samantala, igwaman gale warning sa mga seaboards kang Camarines Norte, Eastern Coast kang Camarines Sur, Catanduanes, Eastern Coast kang Albay, Eastern Coast kang Sorsogon. Kaya delikado man magpalaot ko niyan sa kadagatan, igiyo man sa mga nasambit na mga baybaying dagat. So yan po ang sa tuyang update para sa bagyong si Bet. Salamat po. Yan po detalyes, mga tugang, mga bareta, ngunyan pong aldaw. Sinurat po yan in the News Director Mar de la Cruz, katawang si Jenny Balyaran, Angel Mostaza, si Nicole Gloriani. Ini po ang GB News Express. Kaya ba man niya to, ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas sa panginginot po ni Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Sendong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Hello, ka-Jims! Gusto mo ba ng full energy? Masarap ba humigop ng kape? Lalo na kung ito ay healthy. Narito na ang paborito ng lahat, Jims Coffee Mix, na may natural herbs ingredients katulad ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, at spirulina. Marami na ang sumubok ng Jims Coffee Mix. At ito ang kape na makatutulong sa inyong kalusugan dahil ito ay may natural herbs ingredients to boost your immune system. Mabisang kape na pwedeng makatulong sa may diabetes, insomnia, hyperacidity, constipation, high blood, at iba pa. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na! Kasama si Jims Coffee Mix. May plus ka sa life. University of Nueva Cáceres is your best bet for student life experience and employability. Hatid ng UNC ang flexible learning modalities, modern facilities, success coach until graduation, at mahusay na student programs para dama mo ang alagang UNC mula enrollment to employment. Pinagtibay ng UNC ang industry at employer partnership with professors who are industry practitioners upang masiguro ang mataas na employment at national board exam passing rates. Patunay nito ang UNC alumni at board top-notchers.
Be future ready at UNC. Enrollment starts on May 22 in all levels for school year 2023-2024. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now! Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal, o maging single, pwedeng maging konsentidor, o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang Ginto, Ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Balik po kita sa programa, digdi po sa DCGB. Bali, pirang minutos na lang, alas 7 na po din aga. Dahil nga nakimagapod tabi duman sa satuyang smart na numero, tamidyo, nawalat ko sa saharong, ano. Digdi mo na kita, hilong ko daw kung pwede na ini, ha? Sa satuyang globe na numero. Okay. Di po ka mo kinahalata mga tugang dyan sa Rizal Street? Didi mo na po ka po mag-react sa 0928-398-1813 sa Globe, ano? Di po ka pong nahalata mga tugang sa Rizal Street, dyan sa tinampo po kang Washington Drive, buda sa nagkapa ng streets, digdi po sa Legazpi. Indakon may, ako po, may nahalata ako. Ang tinamputa, mga tugang sa Rizal Street, kadakol ng kurit. Namalisan mo yan, Junior? Kadakol na kurit. Pero gari kulang mga tugang sa information, dissemination, kung ano yan, o baka iyang partikan, paghanda mga tugang kan, sa tuya, de ko aram kung, tang Rizal Street baga, National Highway yan. Kung sabihon ka yan, ang nagbugtak po kan mga panibagong linya dyan sa Rizal Street, mga tugang, ang nagbugtak po kan DPWH, bako man iyan parte po kang city, kundi ako nasasala, bako po yan mga tugang parte kan city engineering office. May ipapahanap ako taod na mga personahes na tataod dyan ta. Langalas ako, kung natatakadakol na dyan kikurit na, sabi nga ni kan iba, sa mga ukod-ukod sa tuya kan iba, ay, kuwan nga yan, garong ngay may tricycle lane. Garing nga ko kita ki, motorcycle lane, na bago, alam mo dyan? Tapos sa tahaw, tagsa ibong igwaki mga sadit na siguro mga sarong metro ang distansya, mga tugang may broken ano yan, lines na nailing. Ano ko sabihin kaan? Tabi, baka nga niya, mapasunod na nga kita kan pig-apod na, ano ini, ipasunod ta na nga niya so, tricycle lane, puro ukod. I do not know po kung, pero yan ang sabi ko nga ni kay Joshua, galing si Joshua, din iro mo niyan, may pigsa. Salbatanang di ba? Nganya ko, ipa-interpreta daw iyan sa LTO. Anong sabihin ka yan? Di ba? Ipa-interpreta daw kung sabihin ka iyan, mga tugang na, hindi kasi sa Washington Drive, di ba? Di ka mo kinalata sa Washington Drive? Sa Washington, iba man ang kurit, o di ko aram kung tapos na yan. Sa nga, ano interpretasyon kan sa bike lane. Bike lane nga niya yan. So iba man na, motorcycle lane. Ano man ang gadi yan? Tabi, sisay daw ang pwedeng makauron ta ka yan. Mga tugang tabi na bagay na yan ta. Naghapot ang publiko. Natangit kadakol ng mga bagong linya. Magayon man iyan. Ay, okay, di man kitang question dyan.
Di man po kitang question dyan. Tama kayon iyan, naigwa kita ka iyan, nganing maging organisado. Kundi, naghapot na ang tao, ngayon taigwa ka iyan. Kaya po taod duman sa programa tang anapot, mahapot kita kung isang pining magpaliwan bike lane ngaya po yata. Takon bisikleta, dangerous po ang bisikleta dyan. Ako sa personal ko ining-iling mabisikleta ka sa Rizal Street Junior, nangaya kayaan motorsiklo mo at tricycle pattern, o di kayan madiskwido, o baka motorcycle lane. Good afternoon, Henry. Ang hiling ko tabi kayan motorcycle lane o tricycle lane. Ano si Manong Rick? Hello, Manong Rick. Ano yan, pre? Good morning. Good morning. Mga tabay. Iyan na piga-discuss mo. Hapot-hapot ni man yan kang last week. Last week pa nga ni. May mga kurbada bagang tigkuritan. Iyo pare, buda. May mga klaseng kurit. Tama ka dyan. Kundi pig-refer kami duman sa kwado. Dumanong ko pa lang yan. Saan pre? Semana. Sa DPWH. Nagkurit ka? DPWH Tabi. Second Engineering District ang nakasakop kang digdibaga sa Legazpi City. May section dang in charge talaga kaantyan. Tapos ang ginibo ko, day man ako makahalat ng unyan, naghahanap ako kay mga libro mo dyan sa National Bookstore kayan. Day ko masyado specific kaya siya sa kuan, specific daw kung anong need kaya na locality na pigbuktakan kaya. Tako kaya, Migo. Dapat i-interpret mo na ninda bago iyan na bago yan importar kung ano man ang gusto sabihin ninda. Tapos kami man, nasa enforcement man kita, makaaram ko ang publiko yung pangapudan mi. Ipapalap ko man nga ni, sabi ko sa kuan, sa DP niya na Aldaw. Opo. Maray man pa rin ay palap mo tabi, anta. Buda, iling mo yung Rizal Street, so bagang linya, gabang straight line iyan, di ba? May straight line yan Tapos may mga linyang putol-putol na pigbugta. Sa gilid, tapos sa pera ka yan, haraniho na sa center line. Yan. Duman sa broken line. Di ba? Dapat may inibaga dapat ang so natural na tinampot ibalik to so dati. Duwang parte, duwang porsyon mag-ibungan kasi pinalapad apat na. Pero dapat dahil man mahali. So so lakawan kang pedestrian dyan sa gilid. Yan. Itong putol-putol na linya, sinakop ka ito agihan kang mga pedestrian, sa inang unyan malakaw nanggad. Pedestrian. Tapos gusto sabihin ka ito pagkurbada mo, matalaka, hindi sa may kanto kang Kapitolyo, nagtitiko din sa jeep, ito na ang pig-okupar, kaya una ng tao, sabi ko, kaya i-clarify tapo sa kuan, sa DP, kung ano man ang gadang standard na pigsunod ninda, kung iyon na inisupig sabi ninda ka ito na nagsunod kita sa kuan, ASEAN integration o AH-26, di ba? Kung AH-26 yan, ASEAN Highway, di ba? Opo. Ang saro sa nahalata ka mga paradangog. Buda ako mismo na rin paro ko. So intersection bagamanong Rick. Igwa ki na ibang klase na disenyo. Diba? Actually manong Henry, sa PIO kang Kapitolyo. Igwa baga kitang programa na Lunes-Lunes. May mga topics kita. So sa mga topics iyan, i-discuss po yan. Mapuong kitang ganyan alas 9 at yan. Nganing sa pakukusugon mi sa education aspect kang sa tuyang sa traffic enforcement. Natatanay mi na pa-interview sa mga mga mainstream media. Limited kaya pa yan online na yan?
dapat dahil na sila maghalat na mag-interview, sila mismo mag-inisyar Yan, na correct. ipaliwanag kung anong gusto sabihin kayo ni. Exacto, amigo. Exacto. Para so riding public and then sa pedestrian, igwa na kanyan sa Yes. Nampo. Yes, okay. Salamat tabi Manong Rick sa pagkapuda. Sige, tabi. Thank you, Sige, thank you. okay. All right, 'di ba? Yan, oh. Yan tabi. Tinugong ko si Joshua kan Sabado. Nganya ko, Joshua, dumana daw ang DPWH kan. Tay pa-interpreta yan. DPWH san ma-interpret kan buda. LTO, baka nga may makauron kita dyan sa ano yan, sa Land Transportation Office. Kan ako nag-take an exam junior ka ito sa bata so exam ka ito. Aloy na siguro mga 20 years ago. Di kung natanda na arog ka na linya na nagpagkuhan duman, pighapot duman. Uba kalingaw ko na. Pero yan po ang kuhan, yan po mga tugang ankon ini ang sarosa. Dapat malinaw tulos. Linawon ta, mga tugang sa satuya tabi na kuhan, sa satuya tabi na interview taon. Duman po mga tugang sa programa niya tong Anhapot. Duman po sa programa niya tong Anhapot. Digdi po sa DCGB. Tangani nakitaman ng mga motorista, igwaman kita kikuan, di ba? Igwaman kita mga tugang sadiri na may makaw kitang informasyon para dyan. Okay? O di, taon muna, igilid ta muna yan, mga tugang kimadali ta. Taon po, saroan sa mga papasadahan niya to, duman sa programa niya tong Anhapot. Okay? O bueno, bago kita magpaaram, tama alas 7 na, ang Sunshine International School, TESDA, Doña Maria, subdivision na yaon sa Doña Maria, igwa po sinda mga tugang ki TESDA Scholarship Program. Igwa po sinda ki TESDA Scholarship Program. Para po duman sa mga interesado na mag-take tabi kan electrical installation and maintenance NC2, bread and pastry NC2, cookery NC2, dressmaking NC2, tabi, magbisita ka mo sa Sunshine International. Kay po hanindak kidakul na mga scholarships ngunyan. Sise pong qualified digdi. Ang kwalifikado po digdi na mag-submit, iyo po ang mga graduado sa junior and senior high school. Graduate po mga tugang sa junior and senior high school. Tabi, Anong requirements na isusubmit sa Sunshine TESDA? On or before May 31, 2023. O tabi, birth certificate, high school form 137 or diploma, good moral character, or barangay clearance, 2 pieces passport size picture. Okay? Ang edad po, dapat 18 anyos paitaas, out of school youth. Yan. OSY, out of school youth, 18 years old and above, graduate po ng junior high school, as in po senior high school. Okay? O yan, tabi yan ha. Ang kaipuan kan test, dadumang ka mo sa test na submit dyan, sa Sunshine, bata dyan sa Sunshine, maray mag-adal kayo ng mga arog kayo ng scholarship contest data. Piguturan po sinda mga tugang kung paano mag-komunikar sa pag-ipon in English. Piguturan sinda kung paano sinda mag-komunikar sa pagitabi in English, mga tugang. Iyo, okay? Apply po kamo sa test na scholarship kan Sunshine International School. Libre ini tabi, deng bayad ini free tabi yan. Libre, kaya nga ni scholarship tabi kan TESDA, yan po sa Sunshine International School. Alright? Okay, sige po. Thank you, Joshua, ha? O, may makakaurong kitang taga-LTO taon-taon lang, ha? Baka DPWH pa di albay. Yung ani pa di, tado man ang taso DPWH. Alright. Bike lane tabi yan. Dapat si Councilor Bariso ang magpaliwanag kaiyan, maski ang mga pulis rilibong kung paano ang implementasyon kang road regulations tungkol dyan. O, sabi kan sarong texter ta. Ako tabi sa iling ko, bako, sorry alas 7 unagaring. Gari ba ko appropriate ang bike lane? Baka motorsiklo, pwede pa. Motorcycle lane. Kung mabugta ka dyan kibisikleta, bike lane, o, baka pwedeng iyang gamiton ta na
motorcycle lane o tricycle lane. Di ba? O ilingon tatotod na yan. Kulang kipaliwanag buwi. Nagkakirikigan naman kita. Kaso hapon, kaso Sabado, kaso hapon sa Dapdap, igwa kaming pedal para kay Santo Cristo. May nagraris akong babayi. Habang nakatuko ako duman sa may Sawangan Park, nag-prepare mga tugang para po sa fun bike kaso hapon. May nagraris ako yung babayi. Ngayon, Mr. Maceda, ganyak ano po? Dahil mo ngayon mga kurit sa tinampo. Ay sa Lunes nga niya ko, abangan mo na lang ta. Mahanap nga niya og itang paliwanag tungkol yan. Taday ko nga niya ko iyang kayang ipaliwanag, ngunyan taday ko nga niya ko po yan aram. Iya po. Kaya so naghaputabi sa kuya, tod po magantabay ka, tama ko hanap kita kay mga resource person para po dyan. Salamat kan sa nung pagantabay, mga tugang, GB us all. God bless us all. Goodbye, mabuhay. Han, bili lang akong beer. Yung B&B, Colt 45 at Tiger Black Strong Beer na may Black Tanza na. Collect lang tayo ng collect kasi may ABI rewards. Okay, sige. Isa-scan lang yung QR